think say na ordinary flooring rich man dey use for a house? Hey, my brother, you never see correct finishing. This thing wey I hold for my hand, dem dey call am tiles insert flooring. Bro, this flooring na im be that flooring wey go give that your restroom one luxury look wey go be like say na five-star hotel na you dey. Bro, this flooring wey you dey see for here, if plumber don normally work finish, dem don install am go, the tilers dey go come cut tiles, dem go put am for here. So when dem don put am for here, everywhere go just get the same colour of your tiles, like the way you dey see am for up here so. You dey see am so? So everything now go just get, na only that small line wey water go dey take dey go, na you go just dey see. Na im be the luxury finishing wey this floor drain go give you. So you no need, this na 2025. If you want this floor drain to give you that better luxury finishing for your restroom, send us DM. Person no need to enter your restroom, the first thing wey you go see na your floor drain. No, you go just dey even dey find, ah, dem no put floor drain for this house, because why? Everything just dey the same colour. So send us DM, make you come collect your own before you hear sold out. Alright, see you guys for my DM. Bye.